Халӗ вара черетлӗ ҫырӑва вулатпӑр. Эпир хамӑрӑн юратнӑ аттепе аннене ылтӑн туй ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Ырӑ кӑмӑлпа саламлатпӑр. Ырӑ та хаваслӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хаклӑ куракансем. Эфирта сирӗн ҫырусенчен йӗркеленӗ черетлӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Вӑхӑта тӑсар мар, пӗрремӗш саламлӑ ҫырӑва вулар. Шупашкар хулинче пурӑнакан Ивановсен кӗрекинче пуҫтарӑннӑ хӑнасене телеэкран ҫумнерех килме ыйтатпӑр. Пирӗн юратнӑ анне, мӑшӑр, асанне, кукамай Валентина Николаевна Иванова ҫак кунсенче 50 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Вӑл Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Пӑва ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. 32 ҫул каялла хамӑр район каччипех Геннадий Зиновьевичпа ҫемье ҫавӑрса хӗрпе ывӑл ҫуратса ӳстернӗ, аслӑ пӗлӳ панӑ. Халӗ ачисем хӑйсен ҫемйисемпе пурӑнаҫҫӗ, аттепе аннен тӑватӑ мӑнук. Пирӗн аннене пурте хисеплеҫҫӗ, юратаҫҫӗ, ун ҫумӗнчен тӑван хурӑнташ татӑлма пӗлмест. Пӗртӑванӗсем те час-часах килеҫҫӗ. Пирӗн анне пур енчен те маттур, юратасшас та ҫав тери тутлӑ апат-ҫимӗҫ пӗҫерет. Аннеҫӗм, сана ҫуралнӑ кунпа чун-чӗререн саламлатпӑр, тӗнчери мӗнпур ырлӑха сунатпӑр, ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, ҫӑлкуҫ таппи пек вӑй-хал, пархатарлӑ кун-ҫул, ҫутӑ ӑраскал, мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫланса пытӑр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӳ хисеплекен ҫынсенчен ан татӑлтӑр. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, эпир санпа мухтанатпӑр, санпа савӑнатпӑр, питӗ хытӑ юрататпӑр. Тавах эсӗ ҫак ҫӗр ҫинче пурришӗн. Ӑшӑ салампа мӑшӑрӗ Геннадий, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, ывӑлӗпе кинӗ тата тӑватӑ мӑнукӗ. Эфира Валентина Николаевна мӑнукӗ Анна Ефремова шӑрантаракан юрра кӑларатпӑр. Куҫӑм хупӑнмасть ирчченех паян, Туйӑмсен ытамӗнче ҫамрӑк чун ҫунать. Эп шутланӑ пек пулмӗ нихӑҫан, Анчах эсӗ тухаймастӑн ман пуҫӑмран. Туйӑмсене пытараймастӑн, Вирхӗнсе тухать юратни. Ах, Ромеопа Джульетта, ҫамрӑк юрату тӳпене вӗҫет, халь тӗлӗк мар, сана саватӑп. Ҫамрӑк чун ерет, юратма хистет, ах, Ромеопа Джульетта. Пирӗн юрату тӗнче хӗрне вӗҫет, халь пытарма пултараймастӑп. Ҫамрӑк чун ерет, юратма чӗнет. Аттепе анне пӗлмӗҫ нихӑҫан, ман чӗре суранӗ пӗр саншӑн ҫеҫ кӑна. Хытӑн ҫеҫ тапать, ыратать нумай, каҫсерен кӗтетӗп эп СМС пӗрмай. Юрату ҫунат хушрӗ, тусӑм, Ҫывраймастӑп эпӗ паян. Ах, Ромеопа Джульетта, ҫамрӑк юрату тӳпене вӗҫет, халь тӗлӗк мар, сана саватӑп. Ҫамрӑк чун ерет, юратма хистет, ах, Ромеопа Джульетта. Пирӗн юрату тӗнче хӗрне вӗҫет, халь пытарма Пултараймастӑп, ҫамрӑк чун ерет, юратма чӗнет. Ах, Ромеопа Джульетта, ҫамрӑк юрату тӳпене вӗҫет, халь тӗлӗк мар, сана саватӑп. Ҫамрӑк чун ерет, юратма хистет, ах, Ромеопа Джульетта. Пирӗн юрату тӗнче хӗрне вӗҫет, халь пытарма пултараймастӑп. Ҫамрӑк чун ерет, юратма чӗнет. Ҫамрӑк чун ерет, юратма чӗнет. Юратнӑ, хисеплӗ ҫынсем юнашар пурри пысӑк телей. Апла-тӑк вӗсем ҫинчен манар мар, ҫуралнӑ кунпа саламлама васкар. Черетлӗ ҫырӑва эпир Патӑрьел районӗнчи Вӑрман хӗрри Шӑхальне вӗҫтеретпӗр. Пирӗн юратнӑран та юратнӑ анне Мария Яковлевна Ильина ҫак кунсенче 75 ҫул тултарать тенӗ ҫырура. Вӑл Патӑрьел районӗнчи Вӑрман хӗрри Шӑхаль ялӗнче пурӑнать. Анне чылай ҫул колхозра вӑй хунӑ. Пӗлтӗр аттепе Илья Васильевичпа иккӗшне ылтӑн туйпа саламларӑмӑр тенӗ ҫырура. Вӗсем Казахстанра ҫерем уҫнӑ ҫӗрте паллашнӑ иккен. Паянхи кунччен пӗр-пӗрне ӑнланса шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнаҫҫӗ. Икӗ ывӑлпа виҫӗ хӗр пӑхса ӳстернӗ вӗсем. Халӗ ачисем 11 мӑнукӗ пуҫтарӑнсан ҫурт хавас сасӑпа тулать. Мария Яковлевнӑпа Илья Васильевич ал усса лармаҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ. Аннеҫӗм, санран ҫывӑххи, санран хакли никам та ҫук. Кӳрентернӗшӗн, сивӗ сӑмах каланишӗн, час-часах яла килсе ҫӳременнишӗн каҫарсам пире. Эсӗ пуррипе пурӑнма та ҫӑмӑлтарах. Аннеҫӗм, ҫуралнӑ кун ячӗпе, хӗвел ӑшшипе выляса тӑракан телей, юрату, сывлӑх пултӑр сан. Аттепе иксӗр нумай ҫул пурӑнса пире савӑнтарӑр. Ҫак ӑшӑ сӑмахсен ҫумне илемлӗ юрӑ шӑпах вырӑнлӑ пулӗ. Эрне вӗҫленчӗ шӑмат кун ирех. Эп ҫул ҫине пуҫтарӑнса тухатӑп. Тахҫан-тахҫан ун ҫиччӗри пекех. Тӑван яла анне патне васкатӑп. Тахҫан-тахҫан 17-ри пекех. Тӑван яла анне патне васкатӑп. Кун ҫутӑ пурнӑҫ вӗҫӗмсӗр ҫӑмха. Тӑван килте ун малтанхи тӗвви. Эп савӑнса утатӑп куҫӑмра. Ҫуралнӑ ял аннеҫӗм сывӑ-и? Аван вӑл ҫыншӑн тӑван ял пурри. Тӑван анне кӗтсе тӑни телей. Кая юлсан та ӗмӗрӗн ҫурри. Асран тухмасть, тухмасть анне ӑшши. Кая юлсан та ӗмӗрӗн ҫурри. Асран тухмасть, тухмасть анне ӑшши. Ун ҫутӑ пурнӑҫ вӗҫӗмсӗр ҫӑмха. Тӑван килте ун малтанхи тӗвви. Эп савӑнса утатӑп куҫӑмра. Ҫуралнӑ ял аннеҫӗм сывӑ-и? Эрне вӗҫленчӗ шӑмат кун ирех. Эп ҫул ҫине пуҫтарӑнса тухатӑп. Тахҫан-тахҫан 17-ри пекех. Тӑван яла анне патне васкатӑп. Тахҫан-тахҫан 17-ри пекех. Тӑван яла анне патне васкатӑп. Кун ҫутӑ пурнӑҫ вӗҫӗмсӗр ҫӑмха. Тӑван килте ун малтанхи тӗвви. Эп савӑнса утатӑп пуҫӑмра. Ҫуралнӑ ял аннеҫӗм сывӑ-и? Эп савӑнса утатӑп пуҫӑмра. Ҫуралнӑ ял аннеҫӗм сывӑ-и? Ҫунат сарса, кӑмӑлӑма уҫса вӗҫеттӗм тӑванӑм сан патна. Енчен те эсир пӗр-пӗринчен аякра пурӑнатӑр пулсан, инҫе ҫула кӗскетсе килме йывӑртарах пулсан, пирӗн кӑларӑмпа усӑ курма васкӑр. Ҫывӑх ҫыннӑрсене Чӑваш Ен наци телевидени урлӑ саламлама васкӑр. Черетлӗ ҫырура вара тӑван йӑмӑкӗсем Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Зоя Вячеславовна Дрожновӑна тав тӑваҫҫӗ. Вӑхӑт сисӗнмесӗрех иртет. Ӗнер кӑна пуканелле выляттӑмӑр. Паян вара пирӗн юратнӑ аппа Зоя Вячеславовна Дрожнова 55 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Вӑл Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Хӗрлӗ Яр ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Халӗ ҫемйипе Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнать. Пирӗн аппан ачалӑхӗ те, ҫамрӑклӑхӗ те ҫӑмӑл килмен. Атте ир ҫӗре кӗнӗрен ҫемьери мӗнпур ӗҫ аппа ҫине тиеннӗ. Пире йӑмӑкӗсене ура ҫине тӑратма тивнӗ. Зоя Вячеславовна 30 ҫул ытла ача-пӑча садӗнче шеф-повар пулса ӗҫлет. Ачасене тӑраймастӑп, ӗҫ вырӑнне улӑштараймастӑп тет вӑл. Вӑл хӑй те мӑшӑрӗпе Юрий Пантелеймоновичпа хӗрпе ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Вӗсем те ҫемье ҫавӑрса ача-пӑчаллӑ пулнӑ ӗнтӗ. Пирӗн Зоя аппа ҫав тери тарават, ырӑ кӑмӑллӑ, чӑваш юрри-ташшине ҫав тери кӑмӑллать. Вӑл пӗлмен юрӑ ҫук та пулӗ теҫҫӗ йӑмӑкӗсем ҫырӑва малалла вулатпӑр. Юратнӑ аппаҫӑм, сана эпир пӗтӗм чун-чӗререн юрататпӑр, ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Юман пек ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хӑват сунатпӑр. Ачусемпе мӑнукусенчен пархатар курмалла пултӑр. Тавах сана пире ӑнланнӑшӑн, юратнӑшӑн, пулӑшнӑшӑн. Сана юратса йӑмӑкусем тата мӗнпур тӑванусем. Сана хӗвел тейӗттӗм, кашни ирех кӗтӗттӗм. Ӑшӑрах эс хӗвелтен, ма иртетӗн ман тӗлтен. Ӑшӑрах эс хӗвелтен, ма иртетӗн ман тӗлтен. Ма иртетӗн ман тӗлтен. Сана уйӑх тейӗттӗм, кашни каҫах кӗтеттӗм. Ҫутӑрах эс уйӑхран, ма пӑхмастӑн куҫӑмран. Ҫутӑрах эс уйӑхран, ма пӑхмастӑн куҫӑмран. Ма пӑхмастӑн куҫӑмран. Сана чечек тейӗттӗм, чӗрем ҫумне тирӗттӗм. Хитререх эс чечекрен, ма таратӑн ман тӗлтен. Хитререх эс чечекрен, ма таратӑн ман тӗлтен. Ма таратӑн ман тӗлтен. Сана савни тейӗттӗм, кашни каҫах кӗтеттӗм. Хаклӑрах эс юрӑмран, ҫавӑнпа эп ҫулӑмран. Хаклӑрах эс юрӑмран, ҫавӑнпа эп ҫулӑмран. Атте-анне пурри телей, вӗсенчен пахи никам та ҫук. Чун панӑ, ӑса вӗрентнӗ, ӗҫе хӑнӑхтарнӑ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсене нихӑҫан та чӗререн кӑларар мар. Вӗсене ырӑ ӗҫсемпе савӑнтарар. Акӑ Шупашкар районӗнчи Кукеҫ поселокӗнчи Лидия Алексеевна Конюхован тӑванӗсем ҫакна тӗпе хурса пурӑнаҫҫӗ-тӗр. Ҫывӑх ҫыннине 60 ҫулхи юбилейӗпе саламлама васкаҫҫӗ вӗсем. Лидия Алексеевна Комсомольски районӗнчи Ҫӗнӗ Сӗнтӗр ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Мӗн ӗмӗр тӑршшӗпе стройкӑра вӑй хурса тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Пирӗн анне юрра-ташша ҫав тери ӑста. Пур уявра та вӑл илемлӗ сассипе, юрри-ташшипе савӑнтарать тенӗ ҫырура. Пултаруллӑ хӗре Сӗнтӗрвӑрри каччи Юрий Константинович та тӳрех куҫ хывнӑ. Мӑшӑрланса икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстернӗ вӗсем. Пирӗн аттепе аннене тӑванӗсем, тус-юлташӗсем пурте хисеплеҫҫӗ, час-часах хӑнана килеҫҫӗ. Аннен яланах сӗтел тулли апат. Кӑмпана ҫӳреме кӑмӑлланӑран унтан тем те пӗр хатӗрлет, кукӑлӗ мӗн тери тутлӑ пулать тата. Аннеҫӗм, эсӗ пирӗншӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Яланах ҫакӑн пек хаваслӑ та илемлӗ пул. Эсӗ йывӑр самантра кирлӗ сӗнӳ парса йывӑрлӑха сирсе яма пӗлетӗн. Сана малалла та ырри кӑна хупӑрласа тӑтӑр. Эсӗ пуррипе тӗнче илемлӗ, аннеҫӗм. Эпир сана юрататпӑр, ҫӳлти Турӑ сана сывлӑх патӑр, телей курки тӑкӑнса тӑтӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе кӗрӳшӗсем, ывӑлӗпе кинӗ, мӑнукӗсем тата мӗнпур тӑванӗсем. Шур юр кайсан ҫулла пулсан, Шур чечеке юратап, Шур чечеке юратнӑ пек, Тӑвансем сире юратап. Шур чечеке юратнӑ пек, Тӑвансем сире юратап. Пирӗн аякпа шыв юхать, Выртса ӗҫме юрамасть. Пур тӑвансем хушшинче те Хурланмашкӑн юрамасть. Пур тӑвансем хушшинче те Хурланмашкӑн юрамасть. Ай-хай, улма йывӑҫҫи, Улми ҫӳлте татасси, Улми хӑех такӑнать, Ҫамрӑк ӗмӗр ватӑлать. Улми хӑех такӑнать, Ҫамрӑк ӗмӗр ватӑлать. Ҫурхи кунта пит илемлӗ, Тӑхӑнми шура пулсан, Шӑпчӑк сасси те хурлӑхлӑ, Тӑвансем инҫетре пулсан. Шӑпчӑк сасси те хурлӑхлӑ, Тӑвансем инҫетре пулсан. Хӑҫан ҫимӗк ҫитӗ-ши те, Хӑҫан курӑк шӑтӗ-ши? Тӑвансем пирӗн калаҫмашкӑн Хӑҫан вӑхӑт ҫитӗ-ши? Тӑвансем пирӗн калаҫмашкӑн Хӑҫан вӑхӑт ҫитӗ-ши? Ай-хай, улма йывӑҫҫи, Улми ҫӳлте татасси, Улми хӑех такӑнать, Ҫамрӑк ӗмӗр ватӑлать. Улми хӑех такӑнать, Ҫамрӑк ӗмӗр ватӑлать. Ай-хай, улма йывӑҫҫи, Улми ҫӳлте татасси, Улми хӑех такӑнать, Ҫамрӑк ӗмӗр ватӑлать. Улми хӑех такӑнать, Ҫамрӑк ӗмӗр ватӑлать. Ай-хай, улма йывӑҫҫи, Улми ҫӳлте татасси, Улми хӑех такӑнать, Ҫамрӑк ӗмӗр ватӑлать. Хӗвел хӑй ӑшшине ҫӗр ҫине сапаланӑ пекех аттепе анне те хӑйсен чун-чӗре ӑшшине пире парнелет. Вӗсен ҫуначӗ айӗнче вӗҫсе тухса кайичченех нимрен шикленмесӗр савӑнса ӳсетпӗр. Ҫитӗнсен те атте-анне сӗнӳ-канашӗсӗр, ӑшӑ сӑмахӗсӗр май ҫук. Атте-анне пурри, тӑван пурри пуянлӑх. Ҫак мула ҫухатас марччӗ, тимлӗн упраса пурӑнасчӗ. Тепӗр ҫыру патне куҫар. Паян пирӗн юратнӑ аппа Ирина Ипатьевна Александрова 50 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Вӑл Вӑрмар районӗнчи Аслӑ Чак ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пирӗн аппа мӗн пӗчӗкрен тутлӑ апат-ҫимӗҫ пӗҫерме кӑмӑллатчӗ. Ӳссе ҫитсен повар пулатӑп тетчӗ. Хӑйӗн ӗмӗтне пурнӑҫа кӗртес тӗллевпе Ленинграда тухса кайрӗ вӑл. Унтан вӗренсе тухсан чылай вӑхӑт ача-пӑча садӗнче вӑй хучӗ. Халӗ Шупашкар районӗнчи Тренькассинче чӑх-чӗп фабрикинче поварта ӗҫлет. Пирӗн аппа ҫав тери ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. Кирек мӗнле йывӑрлӑхра та ҫынна пулӑшма хатӗр. Ҫавӑнпа та ӑна ял-йышра хисеплеҫҫӗ, мӑшӑрӗ, ачисемпе мӑнукӗсем юратаҫҫӗ. Пирӗн аппа хӑйӗн мӑшӑрӗпе Анатолипе хӗрпе ывӑл ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ. Халӗ вӗсен икӗ мӑнук. Аппаҫӑм, час-часах курнӑҫаймастпӑр пулин те пӗр-пӗрне манар мар. Эпӗ сана телейпе юрату, ӑнӑҫу сунатӑп. Сӑн-питӳ яланах йӑл кулӑпа ҫиҫтӗр, куҫран савӑнӑҫ куҫҫулӗ ҫеҫ тухтӑр. Ҫутӑ ҫӑлтӑр ҫулна ҫутатса тӑтӑр. Тӑванусем, юлташусем сана ялан хисеплеччӗр, пурнӑҫра ӳкӗнмелли самантсем ан пулччӑр. Юратнӑ Ирина аппа, телейлӗ пул, юратура пурӑн. Саламлаканӗ йӑмӑкӗ Клара ҫак салам ҫумне Егоровсен, Никитинсен, Петровсен, Журавлевсен, Кузнецовсен ҫемйисем хутшӑнаҫҫӗ. Юрату чечекӗ шаннӑ тахҫанах хӗлхем сапмасть. Эп сана савниҫӗм маннӑ, тек чӗремҫӗм ыратмасть. Ыратмасть чӗремҫӗм, ыратмасть чӗрем. Анчах каҫсерен эс тӗлӗке кӗрен. Ҫавӑн пек чух чечеке ларатӑп. Ҫӗр ҫинче пӗр саншӑн пурӑнатӑп. Вӑхӑта эп шутламастӑп, ҫӳк ӳпкев ҫанталӑка. Сывламастӑп, асӑнасӑн шаккасассӑн кантӑка. Ыратма чӗремҫӗм, ыратма чӗрем. Анчах каҫсерен эс тӗлӗке кӗрен. Ҫавӑн пек чух чечеке ларатӑп. Ҫӗр ҫинче пӗр саншӑн пурӑнатӑп. Ҫил пулса вӗҫсе саланчӗҫ ӑскаланӑ сӑмахсем. Юрату чечекӗ шаннӑ чӗртеме ҫурхи кунсем. Ыратма чӗремҫӗм, ыратма чӗрем. Анчах каҫсерен эс тӗлӗке кӗрен. Ҫавӑн пек чух чечеке ларатӑп. Ҫӗр ҫинче пӗр саншӑн пурӑнатӑп. Ҫӗр ҫинче пӗр саншӑн пурӑнатӑп. Ах, ах. Ҫӗр ҫинче савӑнса, юратса, туслӑ пурӑнас килет. Туслӑхпа юрату пулсан пурнӑҫ тумхахӗсем те хӑрушӑ мар. Тус-юлташ, юратнӑ ҫын пулсан кӑмӑл хавас, хуйхӑ-суйхӑ та сирӗлет. Ҫитес кӑларӑм февралӗн тӑххӑрмӗшӗнче Ҫветтуй Валентин кунӗ умӗн тухӗ. Апла-тӑк савнӑ ҫыннӑрсене юратни ҫинчен пӗлтерме васкӑр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт. Тӗплӗнрех 64 11 11 телефонпа ыйтса пӗлме пултаратӑр. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.